Tini Buktiram Para, Purbo Sarnala ADC village ni laithani 25 bosor CPM ye samung tang ye tongnai rao, himba LCC branch ni member ong ye tongnai Puranjoy Reang ni tuithemo bai 23 poribar, 54 voters, BJP IPFT ni loge wo brao samung tangnai hing ye join khe phai ha. Brao phainai buskang ADC village ni nirbachon wo CPIM no paimai nai hing asa maimo kroi ongmo bai BJP IPFT sorkar ong ye tongmo no brao nai ye hamyagmo bai buskang ADC village pho no plai ong nai hing ye asamo bai khe ye BJP IPFT yo join khe phai ha. Brao no phai kaham ri ye lasaonai ong ha MCC Dinoram Tripura, akhe Soilendra Nath. Chung dirgo ding yo CPM bamphung bo chung tangsa ye chung phai ha. Arkhe mi chung bo chapho chepho ro chini chip sui sao chini yo joto para khasa ye phai ou. Je khasa phaimo chini yo Buktiram Para wo khe chini Purbo Satnala ni CPM ni mkhouh se chini thing yo khe. Hingmo wo tre tre zaga wo tre ajang Chandra hoitui yo, ba Ramchandra Phongthouh, ba danga ktor, Moidom danga pa wo, sasa birodhi tongpai ou, hoite chini thing yo le ekdom prai kroi khaoh khe ye chung sara CPM suh khe chung tongmo se. Khe mi tini yo nchi le chung pho mchi ha, khe keha no pho are pho chung dusi ri ya, are pho chung pho chung choungmo bai. Chung pho tre lama kta chung pho hing snam nai ra no. Aro mi je bortoman sorkar je tongnai bai chung pho pai ye samung tanglai ja ye. Jati ba panda pho samung tanglai na ba para busu ba panda pho samung tang thisi ya nung ye chung. Tini yo khe chung party member khe chung khe khrouh tham tong ou, LC member keha, ma chung khe, Satnal onchol ni, ang khe bo keha branch member no, 2014 ni ching yo ang branch member wo tongmo sei, tini khe 21 ong ha. Taklai pho ang lebi pho ripaimo no, bo sari pho ang tongmai si ya. Jokhon wo Tripura wo Bamfront sorkar rao chempai thanng khe, omo ni ching yo chung party member khrouhbroi khrouhba ma krungha, pho thai khe chung 3 bosor tong ha. Khe omo ni ching yo tini yo khe chung, bo BJP IPFT jut sorkar bai no chung pho bai ye lama hingmo thanng ha khe ye yapri thanng ha khe chung hing ni hing ye, chung tini yo party member chung khrouh tham sing yo, boro wo chini joma wo khe 23 poribar, 23 poribar wo khe chini, 54 voter, abo tini yo chung, tini yo khe bo, BJP IPFT bo jut sorkar wo chung tini yo ro samung tangnai hing ye, chini khaphang ri ye chung samung tangnai hing ye, chung tini yo bo potaka ni tola wo chung phai ha. IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! IWT long live! Long live, long live! BJP IPFT long live! Long live, long live! Atisa long live! Long live, long live! Atisa long live! Long live, long live! NC Debbarma Biplab Deb long live! Long live, long live! NC Debbarma Biplab Deb long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! BJP IPFT long live! Long live, long live! बोलो भारत माता की जय! बोलो भारत माता की जय! वंदे मातरम! वंदे मातरम! BJP जिंदाबाद! BJP जिंदाबाद!